Está pasado de I'm moda. saying be clean. Estoy diciendo, sé puro. Be pure. Sé puro. You owe it to your future husband Tú se lo debes a tu futuro esposo. to look to him when you say I do A mirarlo a él cuando tú dices, and say I've kept myself from you. y decirle, me he conservado para ti. I've not had any other man in my life. No ha habido otro hombre en mi vida. And when you lay down to die, Cuando tú te acuestes a morir, you ought to be able to say to him, I've only had one man in my life. tú debes poder decirle a ese hombre, ha habido un solo Now, hombre you en mi listen vida. carefully to what I'm saying. Ahora tú me escuchas mientras te hablo. You keep your body pure. Tú mantén tu cuerpo puro. You preachers keep pure. Ustedes predicadores, manténganse puros. You missionaries stay Ustedes pure. misioneros, manténganse puros. You laymen stay pure. Ustedes los laicos, manténganse puros. Young ladies stay pure. Jovencitas, manténganse puras. Young men stay pure. Jovencitos, manténganse puros. The devil's after you. El diablo está detrás After de your ti. head. Está detrás de tu cabeza. He's after your heart. Está detrás de tu He corazón. can't get your head and your heart. Si él no puede destruir tu cabeza y tu corazón, He'll get your loin. atacará tus lomos. I'm talking to somebody here right now who's looked at somebody else's wife Estoy hablando ahorita mismo a un hombre que ha visto la mujer de otro. and had dirty thoughts. Tú has tenido pensamientos sucios. I'm talking to someone right now Estoy hablando a alguien ahorita mismo who's been slipping dirty magazines que ha estado escondiendo revistas sucias so you could take a peek. para que podrías echarle una I'm talking to miradita. somebody right now Estoy hablando a alguien ahorita mismo who's been looking at young ladies que ha estado viendo a mujercitas with unholy thoughts. con pensamientos impuros. I'm talking to somebody right now Estoy hablando a alguien ahorita mismo who's having an affair with someone that's not que yours. está teniendo una aventura romántica con I'm alguien que talking no to es tuyo. someone right now Estoy hablando con alguien ahorita who needs to walk down this aisle que necesita pasar por este pasillo, and get right with God ponerse a cuentas con and Dios get those dirty thoughts out of your y mind limpiar tu mente pura and get rid of your dirty y magazines tirar la revista sucia and turn off the things you shouldn't be watching y on apagar television los programas de televisión que no deben ver and look decently at young men and young ladies. y mira con ojos decentes Be a los clean. hombres y a las mujeres. Sé puro. I'm talking to some young men this morning. Estoy hablando con We're unos not jóvenes married. esta mañana que todavía no se casan. You owe it to your future wife. Tú se lo debes a tu futura esposa. When you walk down the aisle Cuando tú pases por el pasillo and marry her, y te cases con ella, to look at her and say, I've saved myself for you. a mirarle a ella y decirle, yo me he conservado para ti. I'm clean. Estoy puro. I'm virgin. Soy virgen. I'm pure. Soy puro. I'm just yours. Soy solo tuyo. And that's all. Y nada más. But you say, Brother Hyles, that's old-fashioned. Tú dices, pastor, eso es pasado de moda. Well, then be old-fashioned. Entonces sé pasado de moda. A lady walked up to me several years ago. Una dama se me acercó hace unos años. Very fashionable kind of a lady. Una mujer de mucha moda. In America, we call them flusy. En Estados Unidos la llamamos creídas. Held her glasses on a stick. Ella tenía sus lentes en un palito. I'd preached a sermon like this. Yo prediqué un mensaje así. She said, Dr. Hyles, Y ella dijo, Dr. Hyles, I've never heard anything like that in my life. jamás he escuchado algo así en toda mi vida. I said, don't blame me for the crowd you've been running with. Y le dije, no me eches la culpa a mí por el grupo con que ha estado juntando. She said, Dr. Hyles, Y ella dijo, Dr. Hyles, you preach like you're 50 years out of date. usted predica como está 50 años atrás de los tiempos. I said, no, ma'am, I'm 4,000 years out of date. Y le dije, no, hermana, estoy 4,000 años fuera de fecha. And the while these sissy preachers are up here, Mientras esos predicadores medios, quién sabe cómo estaban like aquí, Vapurzan and Neil, como Vapurzan y Neil, you can have water in the pulpit. puedes tener agua en el púlpito. But a real man gets up here. Cuando con un varón verdadero se No water para out of aquí, the pulpit. no puede haber agua en el púlpito. Don't you ever put another glass of water in that pulpit. I said, the devil's after you. Le I dije, said, el the diablo está devil's detrás de after ti. you. El diablo está I said, detrás the de ti. devil's Dije, after el you. diablo está I detrás said, de the ti. devil's Dije, el after diablo you. está detrás I de said, ti. the devil's Dije, el after diablo you. está detrás de And ti. he's after your Y head. está detrás de tu cabeza. He's after your Está heart. detrás de tu corazón. He's after your Está Lord. detrás de tu In lomo. God's name, be pure. Y Dios dice, mantente puro.
We have 4 children. Tenemos 4 hijos. Our youngest one is 35. La más joven tiene 35 años. Of course, you wonder how I could have a child 35. Desde luego ustedes se preguntan cómo este hombre puede tener una niña de As cute as I 35 am. años, tan chulo como estoy, And young looking as I am. y que luce tan joven como yo. You see, I married when I was 7. Yo me casé cuando tenía 7 años. My wife was 4. Mi esposa tenía 4. When our daughter got married, Cuando nuestra hija se casó, I performed the ceremony. yo oficié en la ceremonia, But I also walked down the aisle to give her away. pero también pasé con ella en el pasillo para entregarla. Our auditorium is about 100 yards wide. Nuestro auditorio mide como 90 metros de We ancho. have a mezzanine that goes all the way around. Tenemos una mezanina que circula el auditorio. And above that, we have a balcony. It Y goes all the arriba way de around. eso tenemos un balcón que va de lado a lado. Right up here, there's a door. Aquí de este lado hay una puerta. And the bride and her father come out that door. Y la novia y su padre salen de esa puerta. They walk down an aisle in the balcony, Ellos pasan por el pasillo del balcón, down some winding stairs, a través de unos escalones de caracol, across the back and down to the front. cruzan la parte de atrás y hacia el frente. I was up there with Cindy, our baby girl, Yo estaba ahí arriba con Cindy, nuestra hija más who's now pequeña, married to a preacher. que ahora está casado con She was a beautiful predicador. bride. Fue una hermosa novia, And I was a beautiful father. y yo fui un hermoso padre. She had on a beautiful white wedding gown Ella tenía un vestido blanco hermoso and the veil. y el velo. Just before we walked out, Un poquito antes de salir, Cindy said, Daddy, Cindy dijo, I papá, have a wedding present for you. te tengo un regalo de bodas. Well, I thought it's time they brought something for the father. Y yo dije, pues es tiempo que compren algo para el papá. He pays the bills. Él paga las cuentas. I looked around to see where the present was. Y yo empecé a buscar el regalo. ¿Dónde I estaba? couldn't see a present. No vi nada. I said, pudding? Le dije, mi amor, What's that pudding? ya, Jello or something. Jello, I pudding. call her pudding. Yo le digo pudín. And I said, pudding, where's the present? Le dije, pudín, mija, ¿dónde está el regalo? And she said, Daddy, here's the present. Y le dije, papá, aquí está el regalo. In a few moments, you and I will walk down the aisle. Dije, en unos momentos tú y yo pasamos por el pasillo And they will ask the question, who gives the bride away? y hará la pregunta, ¿quién entrega a esta mujer? She said, after that, you will perform our ceremony. Y me dijo, después de eso, then you will tú vas pronounce a tener la ceremonia Us, husband y and nos wife. pronunciarás hombre y mujer. And then you'll pray. Y luego tú orarás And after you pray, y después de que tú ores, we'll kiss. nosotros besaremos. She said, Daddy, here's the wedding present. Y le dije, papá, me dijo, papá, aquí está el regalo de bodas. It'll be my first kiss. Ese será mi primer beso. And I shouted. Y yo grité. I ran around that room. Hey, well, glory to God. Amen. corrí por el cuarto. Praise the Amén. Lord. Hallelujah. Dios. Woo! Aleluya. Hey, my Amén, daughter's clean, amén. pure, Mi virgin. hija es pura y Woo! limpia. Hey. Gloria a Dios, aleluya. You know, we're crazy. Estamos locos. We'll go to a soccer game and holler. Vamos a ir, vamos a un juego de soccer y gritamos. Or a football game and holler. O a un juego de fútbol americano y gritamos. Or a baseball game and O un holler. juego de béisbol y Well, gritamos. I holler because my daughter's Pues clean. yo grito porque mi hija está limpia. Every single young lady in this room Cada muchacha en este cuarto ought to say the same thing on debe their poder wedding day. decir la misma cosa en su día de bodas. Well, you say, preacher, that's old-fashioned. Pero usted dice, pastor, es Well, pasado de bless moda. God, then be old-fashioned. Entonces, llámeme pasado de modas. Be clean. Mantente puro, Be pure. mantente limpio. The devil's after you. El diablo está I detrás de said ti. the devil's Dije, after el you. diablo está detrás de I ti. said the devil's after diablo you. está detrás de ti. I said the devil's diablo after está detrás de you. ti. He's after your head. Está detrás de tu cabeza. He'll try to get dirty thoughts in your mind. Tratará de meter pensamientos sucios en tu mente. He can't get your head, he'll try your heart. No puede destruir tu cabeza, intentará tu corazón. He can't get your heart, he'll try your No loins. puede destruir tu corazón, atacará tus lomos. He can't get your loins, Si no puede atacar tus lomos, he'll get your feet. atacará tus pies. He said, God said, put on the helmet of salvation on your head. Dios dijo,
Pon el yelmo de la salvación en tu cabeza. Breastplate of righteousness to cover your heart. La coraza de justicia para cubrir tu corazón. The girdle of truth to cover your loins. Ceñido los lomos con la verdad. And the preparation of the gospel of peace to cover your feet. Y la preparación del evangelio de la paz para cubrir tus pies. The devil will tell you to stop soul winning. El diablo te dirá que dejes de ganar almas. You tell the devil to go back to hell and leave you alone. Tú dile al diablo que se regrese al cielo, al infierno y que te deje solo. I'm talking to folks today, man. Estoy hablando a gente en esta noche, en esta mañana, que el diablo tiene tu mente. Evil thoughts, Malos pensamientos, hatred, odio, bitterness, amargura, revenge. venganza. Get your helmet on. Ponte el yelmo. I'm talking to folks today who have hearts that are not covered. Estoy hablando a gente que tiene corazones que no son. You've lost your shout. Has perdido tu gozo. You've lost your joy. Has perdido tu grito. You've lost your amen. Has perdido tu You've aleluya. lost your hallelujah. Has perdido tu aleluya. Some of you preachers, Algunos de ustedes predicadores. you can't build a church like this. Tú no puedes hacer una iglesia como esta. And you say it's done because they kiss pigs down there. Y tú dices que se hace porque besan a los Well, puercos. go home and try it and see if you can Pues build a regresa church a on casa e kissing pigs. inténtalo a ver si funciona. You build a church on a fella whose mind is clean, Tú edificas una iglesia con Whose hombres heart que is tienen happy. mente pura y un corazón gozoso. whose loins are pure, Cuyos lomos están puros and whose feet is spreading the gospel of the grace of y God. cuyos pies están ocupados extendiendo el evangelio. Get back to soul winning. Regresa a ganar I almas. said get back to soul Vuelve a winning. ganar almas. Don't listen to these missionaries that come from these dead churches No escuches a esos misioneros que vienen de iglesias muertas and tell you soul winning is not the y answer. te dicen que ganar almas no es la respuesta. They're fakes. Son falsos, They're liars. son mentirosos And to quote Dr. Mike Haynes, they're perverts. y son perversos, según el hermano Haynes. I've been living a long time. He está viviendo mucho tiempo. I pastor tens of thousands of people. Yo pastoreo docenas de miles de personas. October the 24th of this year, 24 de octubre de este año pasado, I will have been married to the same woman for 50 years. habré estado casado con la misma mujer por 50 años. I will have been a gospel preacher for 50 years. Habré sido predicador del evangelio por 50 años. I'm not what I ought to be, No soy lo que debo ser, but thank God today pero gracias a Dios en esta that mañana. I believe today in my mind what I believed 50 years ago. Pero yo creo en mi mente lo que yo creía hace 50 años. I thank God today. Doy gracias a Dios en esta mañana. I'm happier than I was 50 years Estoy ago. más feliz que lo que fui hace 50 años. Devil hadn't got my head. El diablo no ha podido atrapar mi cabeza Praise God, he hadn't got my heart. y gracias a Dios no tiene mi corazón. I can look at the most beautiful woman I've ever seen in my life Yo puedo ver a la mujer más hermosa que he visto en toda mi vida and say, Beverly, y decir, Beverly, you're the only woman I've ever had. tú eres la You're única the mujer Wilhelm. que he tenido y que quiero tener. And for 50 Y years, por 50 años, hallelujah, aleluya, I've been soul winning. yo he estado casado. I've been trying to be your pastor this morning. He estado tratando de ser tu pastor en esta mañana. As I said a while ago, I watched you during the service. Dije hace unos momentos, yo he estado observándote durante el Back culto. there and watched you from the back. Estuve allá atrás, mirándolos desde atrás. Sat up here for 15 minutes and looked out and watched you from the front, Me senté 15 minutos aquí viéndolos desde aquí, realizing that the devil is after you. dándome cuenta de que el diablo está detrás de ti. He's after you, ma'am. Está detrás de ti, hermana. Young man, he's after you. Hermana está detrás de ti. Young lady, he's after you. Hermana está detrás de ti. Young man, he's after you. Joven está detrás de ti. He wants you. Él te quiere. And sad to say, 1 year from Y today, la tristeza es que de aquí a un año, he'll have some of you. Él tendrá algo. And you won't be here. Y tú no estarás aquí. Oh, you say, yes, I will. Dices, no, yo sí. You won't be here just because you say, yes, I will. No estarás aquí nada más porque tú dices que vas a estar aquí. You'll only be here Solamente estarás aquí if you put the helmet on your head, si te pones el yelmo en la cabeza, the breastplate on your heart, la coraza en tu corazón, the girdle on your loins, el cinto en tus lomos and the shoes on your feet. y los pies, el calzado en tus If you can pies. keep your mind right Si puedes mantener tu mente and your heart right y tu corazón bien and your loins right y tus lomos bien and your feet y right, tus pies bien, you can say one day with the Apostle Paul, tú puedes decir un día con el apóstol Pablo, kept the faith, yo he guardado la fe, I fought the good fight, he peleado la buena batalla and I finished the course. y he terminado mi curso.
Look at me, and I'm Mírame through. y voy a terminar.